Vinaka, au sa kerea meda sa gole vua na Kalou ena masu, da sa masu mada. Keimami cuva e matamuni na Kalou ena vakarokoroko kei na vakavinavinaka ena siga tale edaidai. Keimami marau ni keimami tu e matamuni na Turaga, ka sega ni dua na ka e vunitaki rawa ena nomuni serau savasava na Kalou. Kalou mana, Kalou sau, na Kalou ni sa bula, o ni sa tiko vata kei keimami. O ni sa sega ni sosovu se moce ena dua na gauna, o ni sa yadravi keimami voli ga na Kalou. Keimami sa yalo vakacegu dina ni keimami kila ni sa ibalebale ga ni yacamuni o Imanueli, na Kalou ni sa tiko vata kei keimami. Ni qai vosa vakalougatataka na Kalou na veiwasei keimami na veiwasei tiko kina, me ra rogoca na lewe ni lotu era sema tiko mai ena lotu Wesele, ena loma ni lotu Wesele Viti kei Rotuma, na loma ni wasewase o Suva, kei na veiwasewase tale eso era dau sema tiko mai ena porokaramu vakarautaki ena loma ni tikotiko ni lotu oqo se na tabacakacaka o Suva, na kena valenilotu ena Centenary, ena kena vagolei tiko na vakasama levu ni nomuni yali e tamata na Karisito e vuravura. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni sega ni dua na ka e vunitaki e matamuni. Keimami sa luvaiwale na tamata ena ligamuni na Turaga, ka sa sega ni dua na ka keimami na rawa ni vunitaki rawa. Keimami sa kerea nomuni veivosoti, keimami kerea nomuni veivagalalataki na Kalou ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ni sereki keimami, ni vosoti keimami ena yakavi edaidai, me keimami galala, me keimami rawa ni lako ena nomuni vakacegu, qarava na itavi mo ni vakarokorokotaki kina na Kalou ena kaukauwa ga ni Yalomuni na Yalo Tabu. Sa tataunaki tiko na vatavata oqo, keimami na rogoca tiko kina na nomuni vosa ena ulutaga levu e vakarautaki tiko mai, na inaki ni siga ni sucu. Ka keimami sa laiva vei kemuni na Kalou mo ni sa vosa tiko ga vei keimami. Ni vosa vei keimami, keimami sa vakarorogo na wekamuni na nomuni tamata ena yakavi edaidai. Ni tarova na cakacaka ni meca, na cakacaka ni vu ni ca, na cakacaka i Setani. Ni vakarusa ena kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu, me rawa Turaga ni keimami sereki, me keimami galala, me keimami kila ni keimami sa vakatawai vakavinaka, me vaka e dau boletaka na daunisame o Tevita: Ni sa noqu ivakatawa ko Jiova, sa sega na ka me yali vei au. Turaga, sa vakamalumalumutaki na meca kece ga sa maroroi na bula ena yakavi edaidai, mo ni sa rokovi ka dokai kina na Turaga. Keimami sa cavuta tiko na masu ka nanumi ira na wekai keimami. Duidui ni veika era sota kaya na gauna oqo. So era vesuki ena ivesu ni vou ni mate. So Turaga era bobula tu ena ivalavala ca. So Turaga era sa osooso vakalevu ena vuku ni veika vakayago vakavuravura. So Turaga era sa tawa vakabauti kemuni. So Turaga era vakasaqara tu na sala me ra bula kina. Lala beka na kovati, lala beka na taga. A sega beka ni dua na ka e tu. Ia na ibalebale ni yacamuni o Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keimami. Qori saka na masu sa cabu, sa tataunaki tiko na porokaramu oqo vei kemuni ena bogi saka edaidai. Na yalo yadudua ena wasei yani kina na nomuni vosa na Turaga. Ni vosa, keimami sa vakarorogo. Ena yaca i Jisu ga na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni Jisu. Emeni Jisu. Vinaka vakalevu ena yaca saka ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Au sa veikidavaki tiko ena bogi tale edaidai. Matai eda sa vagolea noda veikidavaki vua na Kalou. Ena yaca saka ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Da vakavinavinaka ni tiko vata kei keda na Kalou ena siga nikua. Da vakadinadinataka tiko na nona vosa ni lewe dua, se lewe rua, se lewe tolu e tiko na nodra noqu vale, e cavuta na yacaqu sa tiko na kedra maliwa. Au sa veikidavaki tiko yani, au sa vakabula tiko yani vei keda ena bogi saka edaidai. Ni bula vinaka na turaga na qase levu, turaga na vunivola levu, na vunivola veivuke, ni bula vinaka na iliuliu ni veivakalotutaki, tabana ni bula raraba kei kemudou na veitabana vakoniferedi ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Au sa veikidavaki tiko yani ena yakavi nikua ena marau kei na vakavinavinaka. Nuitaka ni na marautaki tiko na kena qaravi na itavi. Nuitaki tale ga ni bulabula vinaka tiko na bula. Nuitaka ni da na marautaka vata tiko na bula ena nona loloma levu na Kalou ena yakavi nikua. Ni sa kidavaki tale tiko ga na turaga na italatala qase ena loma saka ni wasewase o Suva, na veitacini vakaitalatala. Ni kidavaki tale tiko ga na veiwasewase eso o ni dau sema tiko mai ena vatavata qo. Sega vakadua ni dau guilecavi mo ni dau kidavaki ena bogi saka nikua ena loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ka rawa ni na cau tiko yani kina na valenilotu ena tabacakacaka o Suva, ena kena valenilotu levu ena Centenary ena bogi saka edaidai. Ni sa kidavaki tale tiko ga na ulu ni veiliutaki ni noda matanitu, turaga na peresitedi na Tui Macuata, na Taukei Bolatagane. Ni bula vinaka tale ga na radini vale, cavuti na vakavinavinaka ena kena marautaki tiko na bula ena yakavi nikua. Kalougata tiko na kena qaravi na itavi ni veiliutaki tiko na Kalou. Ni bula vinaka tale tiko ga na turaga na iliuliu ni matanitu ena yakavi saka edaidai, na nomuni lewe ni vale. Ni bula vinaka tale tiko ga na veitabana vakamatanitu ni noda matanitu lomani ko Viti. Sa vakabula tiko yani na tabacakacaka o Suva ena siga edaidai, na vuku ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ni bula vinaka tale ga na noda itokani o ni sema tiko mai ena gauna oqo ena loma ni noda matanitu, ena yasana ruarua dina sa mai vakacegu tiko ena vuku ni kena qaravi na palimedi. Sa cavuti tiko ga na vakavinavinaka ena vuku ni itavi levu. Nuitaka ni da na masulaka vata me yaco tiko ga na lewa ni Kalou ena loma ni noda matanitu. Ena loma saka ni matanitu vanua e tolu, na vanua vakaturaga i Kubuna, turaga na Vunivalu Tui Kaba, na vanua vakaturaga i Burebasaga, Marabale Roko Tui Dreketi, kei na matanitu veiwekani na Tovata. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena loma ni colo ni noda vanua, vei kemuni na sema tiko mai ena veiyatu yanuyanu ena bogi saka edaidai, sa dua bulu ga na yaca, na yaca i Jisu, eda sa veikidavaki tiko yani kina ena bogi saka nikua. Ni bula vinaka mai vei kemuni na sema tiko mai vanua tani, o ni dau sema tiko mai na vatavata ni Centenary ena tabacakacaka o Suva, ena loma ni lotu Wesele. Au sa vakabula tale tiko ga yani vei kemuni, vei kemuni na sema tiko mai ena veivanua duidui eso. Au sa sega ni cavuyaca ena bogi saka nikua, eda sa lewe levu kei na vanua rabailevu eda sa tiko voli kina. Ni bula vinaka tale ga na wekada ni vakarorogo tiko mai, vei kemuni na noda lewe ni mataivalu ena tokalau e loma noda vanua, cavu tale tiko ga na vakabula ena bogi saka nikua. Vakanuinui vinaka tiko na kena qaravi tiko na itavi, kemudou na kena italatala. Kalougata tiko na bula ena yakavi saka nikua. E a sa ga e vica na noda veikidavaki ena bogi saka edaidai, kau nuitaka ni sa i koya ni bera ni da na goleva tiko yani na noda lesoni vakarautaki tiko ena bogi saka nikua, ena vuku ni ulutaga e vakarautaki tiko meda na veiwasei kina. Ena vica na malanivosa au sa cavuta, au sa kidavaki keda tiko ena bogi saka edaidai. Sega ni balavu, sa vakasaka yani na kena levu. Vinaka, eda sa na goleva sara tiko yani na noda lesoni ena bogi saka edaidai. Au nanuma meu na wilika vei keda e dua na tiki ni Vola Tabu ka rawa niu na yavutaka tiko kina na vakasama ni ulutaga sa toqori matada, sa i koya na inaki ni siga ni sucu, se na inaki levu ni nona lia tamata mai na Karisito e vuravura. Au na wilika tiko ga na tikina e 6 ena wase e 2 ena Kosipeli sa vola ko Maciu. Ka tiko vaqo na iVola Tabu na Maciu na kena wase e 2, tikina e 6: Ia ko iko Peceliema, ena vanua ko Juta, ko sa sega sara, ko sa sega ni lailai sara vei ira ena veiyasana e Juta, ni na tubu mai vei iko e dua na turaga, ko koya na lewai ira noqu tamata na Isireli. Meu cavuta tale mada: Ia ko iko Peceliema, ena vanua ko Juta, ko sa sega ni lailai sara vei ira na veiyasana e Juta, ni na tubu mai vei iko e dua na turaga, ena mai lewai ira na noqu tamata na Isireli. Ena yaca saka ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Vakarokorokotaki tiko na nona vosa eda rogoca tiko ena bogi saka nikua. Vinaka ni tiko na turaga, na marama, na noda lewe ni lotu. na sema tiko mai ena bogi saka nikua. Ena yaca saka ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu, au sureti keda meda vagolea tiko na yaloda kei na lomada ena kena rogoci tiko na noda veiwasei ena vosa ni Kalou ena bogi saka edaidai. Da vakavinavinaka ni eratou sa liu tiko na tuakaqu, na tuakada vakaitalatala, turaga na italatala qase ena bogi ni siga Moniti, na iliuliu ni bula raraba ena bogi enanoa. Kau sa mai semati keda tiko ena bogi saka nikua. Ena ulutaga levu tu ga na inaki ni nona sucu mai na Karisito, se na inaki levu ni nona mai lia tamata na Karisito ki na noda bula. Au vakavinavinaka ni bera ni wasea tiko na vakasama eda veitalanoataka tiko ena bogi saka nikua. Au vakavinavinaka vakalevu ena loma ni tabacakacaka o Suva ena kena vakarautaki tiko e dua na porokaramu ka kena ulutaga tiko na inaki ni siga ni sucu, baleta ni bera ni qai yaco mai na siga ni sucu, se yaco mai na tiki ni siga e vakarautaki ena ika25 ni siga, eda sa vakarautaki keda rawa tiko o keda ena veivakasama eso eratou sa wasea tiko na italatala vei keda. E dua na ka e marautaki tiko kina, da vakavinavinaka vakalevu ena kena yavalati tiko na noda bula meda sa vakasosataki tiko ena vuku ni vosa ni Kalou ena veibogi kece sara. Kemuni na turaga, na marama, na ka bibi ena yaga meda na kila tiko ena bogi saka nikua, ni sega soti ni bibi, e sega soti sara ni bibi na noda tovolea meda vaqaqa se da vakataroga na exact date, na tiki ni siga donu a sucu kina na Karisito. E dua ga na ka bibi, kemuni na turaga, na marama, e rawa ni ka23, se ka24, se 25, se 26, e rawa ni 27, e rawa ni January, e rawa ni February. E dua tiko na ka bibi ena yaga meda na kila tiko o keda na lewe ni lotu, ni a mai sucu na Karisito e vuravura. E a mai tamata na Vosa e vuravura. E a dua na ka bibi ena yaga meda na kila. Kakua soti ni dau lomaleqataka vakalevu na nomu tovolea mo vaqaqa na tiki ni siga. So na gauna sa ra laveta mai nodra gauna na nodra tiki ni siga na dau ni bisinisi. Era kaya mai ni ka25 se ka24. Ia o keda na lotu, o keda na lewe ni lotu, eda tu i vei? Ia da vakavinavinaka vei ira na qase ni lotu taumada. Era sa biuta vata e dua na tiki ni siga, sa i koya na ka25 ni siga, meda sa vakananuma kina na nona sucu na Karisito. E dua ga na ka bibi tiko ya, meda kila ka davo kina na inaki levu ni nona mai sucu na Karisito, ni o koya e a mai lia tamata, o koya a mai sucu vua e dua na marama, o Meri na yacana, ena loma ni vuvale nei Josefa, ka mai sucu, a mai basika o koya ena vuravura eda tiko kina oqo. Dua na ka bibi meda kila, sa i koya meda dau celebrate-taka tiko o keda ni tiko na siga ni sucu, ni tiko na siga e a sucu dina kina na Karisito. E a na ka bibi, au nanuma meu dolava rawa tiko ga kina na noda vakasama ena bogi saka nikua. Baleta e levu vei ira na dauvolavola, e levu vei ira na scholars, e levu vei ira era vakadewataka na iVola Tabu, so era volavola ena veivakasama lelevu. Era kaya tiko ira na bibi ni tiki ni siga, se era na bibi ni gauna e sucu kina o Jisu, ka sega soti ni da vaqaqai kina vakalevu, meda vaqaqa na kena gauna se na kena tiki ni siga donu. Na gauna keitou a gade tiko kina ena 2015 mai Isireli, au vakavinavinaka niu rawa ni talanoataka tiko vei keda na bogi ni siga nikua. Keitou a lai vuli vakalailai ena ka e baleta na history ni vanua o Isireli ena loma ni vica na siga. Na nodra itikotiko, na nodra itikotiko tabu sara ga na Jewish quarter. Keitou lai vuli vakalailai kina. E qai kaya toka vaqo na marama e tauri keimami toka na siga ya. Na kena vakananumi na siga ni sucu, se na ika25 ni sucu, siga ni siga. Kaya tiko vaqo o koya, sega soti ni bibi meda vakawa se da vakelia vakalevu sara, se meda vakataroga na tiki ni siga e sucu kina o Jisu. Dua na ka bibi, qai kaya tiko vaqo na marama qo, e Jiu. Kaya tiko vaqo na marama qo, e dua na ka bibi mo kila ni o Jisu o koya mai sucu. Koya mai sucu, koya mai lia tamata e vuravura. Qai kailavaki tiko na siga ya, qo sara ga na vanua. Na loma ni vanua o Isireli, na loma ni vanua o Palesitaina, na vanua veiwekani qo. E a basika kece kina mai Peceliema na ka taucoko. Au nanuma meu dolava rawa tiko ga vei keda na vakasama ya, baleta meda kakua ni dau lomatarotaro vakalevu. Nikua sa vaka eda dau lomatarotarotaka vakalevu tiko o keda. na tiki ni siga e sucu kina o Jisu. Ena yaga mo na kila tiko iko ni o koya e a mai sucu, e a mai lia tamata e vuravura eda tiko kina oqo, me baleti iko, me baleti au. Ya na bolebole wale ga ni vakasama kau nanuma ni bera ni wasea tiko na vakasama levu ni inaki ni nona mai sucu na Karisito. Ia, au sa na tovolea meu na goleva mada yani vakalailai na veivakasama eso kau nanuma ni rawa ni vukei keda kina na lesoni eda rogoca tiko ena bogi saka edaidai. Na imatai, na inaki levu duadua ga ni siga ni sucu, me vaka ratou sa wasea tiko mai na italatala, kemuni na noda lewe ni lotu. E dua tiko na inaki levu ni nona mai sucu, me vaka e cavuta tiko o Maciu, sa i koya na noda mai lewai vakavinaka o keda. E? O keda meda mai lewai. Au laveta tiko na tikina ni Vola Tabu ena ka au via vakaraitaka tiko ena bogi saka nikua. O koya me mai lewai keda. E? E sega ni mai lewai Isireli ga. E sega ni mai lewai ira ga na kawatamata era a bula donumaka na gauna ya. Na nona lewa, e? Na nona lewa o koya, sa i koya me lewai keda kece. Ia e dua na ka e talei kina na siga ni sucu. Au vakavinavinaka vakalevu ni duidui toka na vakasama ni ka na tovolei me wasei na ulutaga e toka e matada. Ia au vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni vukei keda tiko na lesoni ena siga nikua, me vaka e kaya tiko na iVolatabu. Ko iko, ko iko Juta, se o iko Peceliema, na vanua o Juta. O sa lailai mai na veivanua kece ga. Ena lako mai vei iko e dua na turaga. E cava na mai cakava na turaga ya? O koya ena mai lewai keda. Baleta ya sa talanoataki oti mai na nona sucu. Koya e sucu mai Peceliema. Au sa via vakadewataka tiko au na vakasama meda sa toka ena iyaloyalo ni ka e kaya tiko na lesoni ena yakavi nikua. Maciu eda kila vakavinaka ni o koya e volavola tiko vakalevu vei ira na Jiu. Au kila ni vakasama au na tovolea me na wasea, ena rawa ni vakatabakidua tiko vei ira na Jiu. Ia eda sa bulai tiko kina o keda na lewe ni lotu vaKarisito, eda sa bula tiko ena gauna oqo. E dua tiko na ka levu ya sa i koya na noda mai liutaki vakavinaka. Matai ni ka bibi e vakadavora na vakasama levu oqo, kemuni na turaga na marama, sa i koya na noda mai lewai vakavinaka, eda mai liutaki vakavinaka. E? Eda mai lewai vakavinaka, eda mai liutaki vakavinaka. E ya e dua na ka bibi. Ena yaga meda na kila tiko na lewe ni lotu ni da lako curuma tiko na draki ni siga ni sucu. E ya e dua na ka bibi ya. Sa i koya na noda mai liutaki meda lewai vakavinaka. Ni wasea tiko na vakasama oqo, kemuni na noda lewe ni lotu, ena bogi saka nikua, e vica na ka e basika kina. Dua, sa levu na veiliutaki sa yaco tiko nikua. E levu na veiliutaki, e levu era dau ni veiliutaki ca. E levu era sega ni dau veiliutaki vinaka. E so na veiliutaki e quraqura. E so na ivakarau ni veiliutaki e kaukauwa. E so na ivakarau ni veiliutaki e tau vakamalua. E so na ivakarau ni veiliutaki e vakarokoroko. E so na ivakarau ni veiliutaki sa vakarerevaki tale. E tu na kena vakasama vakavuli ka bolei tiko kina na vakasama ni veiliutaki. Nuitaka ni o ni na tauri au tiko vakavinaka ena vakasama ni noqu tovolea meu wasea na inaki ni siga ni sucu. Ke dua na vanua ena yaga mo na liutaki vakavinaka kina, ciqomi koya na gone koya e sucu ena siga ni sucu oqo. Baleta o koya ena liutaki vakavinaka kina nomu bula, ena vinaka tale ga kina nomu veimataka. Au nuitaka niu sa na matata ena ka au via vakaraitaka. Baleta ni da davo tiko ena vakasama ni lesoni eda rogoca tiko ena siga nikua. Ni ko sa ciqomi Jisu me nomu Turaga ka nomu iVakabula ena siga ni sucu oqo, e dua na ka levu sa i koya na nomu sasagataka tiko iko mo vakarautaki iko vakavinaka ena nona vakarau sucu o Jisu. E? Nona vakarau sucu o Jisu. Baleta na cava? Baleta ni ko na vakarautaki iko vakavinaka, ni yaco mai na kena gauna, ni yaco mai na kena gauna, ena vakainaki e vakaibalebale kina, ena yaga tale ga na siga ni sucu. Kevaka sega, ena sega soti ni vakaibalebale. Dua na ka levu tiko oqo eda gadreva tiko vakalevu o keda, na veiliutaki vinaka me yaco mai Viti, me yaco ena noda vanua, me yaco ena loma ni noda isoqosoqo lotu. E kaya tiko vaqo na iVolatabu, o koya ena mai lewai ira vakavinaka sara na nona tamata. Dua tiko na inaki levu ni nona mai sucu na Karisito, kemuni na turaga na marama, sa i koya me mai lewai keda, liutaki keda. Au sa biuta tiko na vosa na liutaki keda, lewai keda. Baleta me kakua tale ni dua, me kakua tale ni dua e lewa se me vakatulewa ena ka e baleti keda. Na gauna sa soli bula kina e dua na turaga se dua na marama, kevaka sa soli bula, e? Sa soli bula o koya, o koya sa vaka sa bobula vei Karisito. Na gauna e bobula kina vei Karisito, na ka e baleti koya, na nona bula kece ga sa lewai mai vua na Kalou. Koya sa vakarorogo. Da qai dau vakasamataka tiko o keda na gauna era dau kau vakabobula kina e dua na matavanua me ra kau ena dua na vanua. Ni ra sa lai tu i kea era sa bobula, era sa lewai na ka era kania, era lewai na ka era gunuva, era lewai na nodra gauna. Sa sega ni dua na ka era lewa o ira. Era sa vakarorogo ena vanua era bobula kina. Ia vei keda na tamata lotu vaKarisito, ni da sa ciqomi Jisu me noda Turaga ka noda iVakabula ena siga ni sucu oqo, o keda eda sa lewai mai vua na Kalou. Sa sega ni da lewai keda vakataki keda. Da raica tiko na cici ni lotu, na noda lotu, na noda sokalou ena gauna oqo. E dua na ka au via wasea tiko vei keda. E dua na iwase levu ni vavakoso lotu, na lewe ni lotu. Eda se murimuri lomada tiko ga, sa vaka e sega tu ni da se soli keda taucoko, e sega tu ni se lewai keda na Kalou. Baleta na cava? Eda se muria tiko ga na lomada. Eda se vakadonui keda tiko ga. Eda via cakava ga na ka eda via cakava. Qai donumaka tale tu ga na siga ni sucu. Kemuni na turaga na marama, oqo e dua na gauna era dau kaya na qase ni lotu taumada ni sa siro sobu ga na yabaki, sa vaka e siro sobu tale ga na ivakarau ni noda vakabauta, noda lotu. Dau gauna ni marau, oti ga baci lai cabe tale mai na gauna ni veiyalayalati, ni sa yabaki vou da sa baci yalayala vou tale. Eda sega ni vakaisini tiko na Kalou, eda vakaisini keda tiko ga. E sega ni donu, e sega ni dodonu me dua na veisau me yaco. E dodonu me da ciciva tiko ga na cere e sa veivakarautaki kina na Kalou, baleta na cava? Ni o koya sa lewai keda. Baleta e kaya tiko ga na iVola Tabu, kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa na qai buli vou. Karua ni Korinica na kena wase e 5 na tikina e 17. Sa na lako tani na veika makawa, sa na yaco me vou na ka kece ga. Eda raica, e dua sara ga na shift levu e yaco, e dua na veisau. E? E basika cake tiko mai kina na vosa na repentance, na metanoia. Ena rai vaKirisi, change of mind, change of direction. E sa veisau sara ga. Na gaunisala makawa o dau muria tiko, sa sega, o sa muria na gaunisala nei Jisu. Na vakasama ca makawa o dau lako tiko kina vakalevu, qo sa vakavoui o Jisu, sa na vou na nomu vakasama. Sa na vou nomu ilakolako, sa na vou tale ga na draki ni yalomu. Na vakatulewa ni nomu vakasama. Baleta na cava? O koya sa mai lewai keda. O koya sa lewai iko. E? Na ibalebale levu ena vakasama ni inaki ni siga ni sucu au via wasea tiko nikua. Ena kena qoroi kina na vanua o Peceliema mai Juta ena siga oya. Kemuni na turaga na marama, sa i koya me mai lewai keda na turaga se na gone koya e vakarau me sucu qo. Ni da vakarau lako curuma tiko na macawa ni siga ni sucu, se da vakarau lako curuma tiko na siga ni sucu sa tu e matada, dua tiko na ka bebe, sa i koya na nomu tovolea mo masulaka vakaukauwa. Keda na lewe ni lotu, da masulaka, da lolovaka tiko ni da wilika tiko na nona vosa me rawa ni lewai keda. Levu na veiliutaki ena gauna nikua eda se lewai keda tiko ga. Levu vei keda na dau ni veiliutaki ena gauna oqo eda sega ni se vakarorogo tiko ga ena ka e tukuna tiko o Jisu ena nona vosa. Na domo ni Yalo Tabu, e vei na domo ni Yalo Tabu? E levu na gauna eda se vakadonui keda tiko ga. Eda cakava tiko eso na ka e tawa kelikeli, e sega ni dodonu, e sega ni vaka na loma ni Kalou. Baleta na cava? E se bera tiko ni vakatulewa tiko na Kalou vei iko, baleta o koya e lewai keda. Kevaka eda na sereka na vakasama levu oqo, ena taura na gauna, au vakavinavinaka ni rawa ni bolei keda ena siga nikua. Ke dua na ka mo na segata vakalevu, vakamatua ena siga ni sucu oqo, sa i koya me sa veiliutaki, me sa lewai iko na Kalou ena nomu ilakolako. Na gauna eda na vakadavora donu kina, vakadavora donu kina inaki ni siga ni sucu. E sega ni siga ni sucu me baleta wale ga na Imanueli, na nona mai tiko vata kei keda, baleta wale ga nona mai tamata e vuravura, me mai tamata na vosa, me mai vakavatukana, me mai vakayagona se vakadagona, me vaka era kaya na dau ni Vola Tabu lelevu era bula ena veigauna sa oti, me sa mai vakadagona, me vakayagona na vosa me bula. Sega wale ga ni baleta na vakasama ni nona mai sucu, baleta ni ra rogoca tu ga na vosa ena gauna ya, ra rogoca tu ga na nona vosa ena gauna ya, nona parofisai na tamata ni Kalou. Ia, era sa raica sara ga na matanavotu ni sa sikavotu na irairai ni Karisito, sa sucu vua e dua na marama. E sega wale ga ni o koya, e levu na kena vakasama eda rawa ni goleva. Ia na ka au vinakata tiko o yau, kemuni na turaga na marama, meu bolei keda na vakasama eda rogoca tiko nikua. O koya me lewai iko, o iko mo vakarorogo vua. O iko mo talairawarawa vua. O koya me liutaki iko. E? Ka tiko vaqo na Maciu wase 6:33. Seek first the kingdom of God and his righteousness, and everything shall be added unto you. Vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou. Baleta na matanitu ni Kalou, na itaukei ni matanitu ni Kalou, o koya me lewai keda. Ni vakayagataki se vakamacalataki na cava na matanitu ni Kalou, sa i koya na nona veiliutaki sara ga na Kalou ena noda bula. E rau veiwekani kina na vakasama ni noda mai lewai, e kaya o Maciu, vua e dua na turaga, vua na gone koya sa vakarau me sucu, kei na ibalebale ni matanitu ni Kalou. Rau veiwekani vakavinaka sara ga. E kaciva na siga ya, Marika na kena wase e 1, 14, 15. E, dou veivutuni, sa voleka na matanitu vakalomalagi. Ia cava na matanitu vakalomalagi? Na nona veiliutaki tiko na Kalou ena noda bula. Na noda tiko vakarorogo keda vua na Kalou. E a e dua na inaki levu tiko ni nona mai sucu na Kalou. Me sa kakua ni da lewai keda vakataki keda. O koya me sa lewai keda. Nanuma ni ka tiko vaqo na Vakatakila. O koya na Alifa, o koya na Omeka, o koya na ivakatekivu. O koya tale ga na ivakataotioti. O keda da tekivu koso, o keda da na cava koso. Ia, na gauna eda soli keda kina vua, me mai liutaki keda, baleta o koya na nona lewa se tekivu ga mai liu. Eda na oti o keda, ena lako tiko ga na nona vakatulewa. Au vakavinavinaka ni rawa ni bolei keda tiko na vakasama oqo ena siga ni sucu. Vei kemuni na vakarogo tiko mai. E? Au sa kaya tiko vakarua se vakatolu. Masulaka vakalevu, masulaka vakalevu. Ke dua na inaki ni siga ni sucu vei iko e cau tiko kina na tabacakacaka o Nadera na siga nikua. Me sa lewai iko, me liutaki iko na Kalou. E, o keda, ena gauna oqo sa vakarerevaki sara ga na lomada. Vakarerevaki noda itovo ni vakasama. E? E se sega sara tu ga ni da bula na bula vaKarisito. Qai da vakasamataka ni da gole i valagi, da gole i vanua tani, raica na nodra bula na wekada na vavalagi. Dua na ka na nodra dau muria na lewa, era vakarorogo ina vakatulewa. Na ka e tukuna mai ko vuravura, na ivakasala. Ia e levu vei keda na kena matanataki na Karisito, eda sega tiko ni da vakaraitaka. Keda na iTaukei, e rawarawa cake, e dau rogorogo vinaka ni da vakamacalataka. Nikua, sa totoka wale ni da dau vakamacalataka tu na vosa ni Kalou. Ia me liutaki keda, me lewai keda na Karisito, me da bulataka o keda na ka e vinakata ko koya. Kemuni na turaga na marama, eda sa dravudravua sara ga kina lewe ni lotu. Sa noqu itatau, au sa via vakamasuti keda tiko ena vakasama levu na imatai ni ka au via vakabibitaka tiko ena bogi nikua. Tagica, masulaka, me liutaki iko na Karisito ena siga ni sucu oqo. Kena ikarua, au sa via wasea na ikarua ni ka au via vakabibitaka tiko ena bogi saka nikua. Na gauna oqo, da qai rogoca toka vakamalua, sa vaka e mamada tiko mai, sa mamare tiko mai na noda tovolea me da vakarautaki keda yani ki na siga ni sucu. Sa vaka e mamada, e vovodea. E? Sa sega tiko ni na ka ga au via kaya tiko i ke. A vaka e sega tiko ni bibi, e sega tiko ni bibi vei keda na inaki ni siga ni sucu. Sa sega tiko ni bibi vei keda na noda vakarau yacova yani na siga ni sucu. A sega tiko ni bibi vei keda. Baleta na cava? Da qai sarava vata na gauna eda sa donumaka tiko qo, sa levu na soqo, sa levu na oga, sa levu na ituvatuva ni qaravi itavi eda sa qarava tiko. E so mada ga vei keda, sa levu vei keda da sa dau cakava tiko, sa dau vaka e ka ni lasa tale tiko. Da lai yacova mada na siga ni sucu, sa biu tale toka ga kina e dua na soqo ni soli, sa dua toka na soqo ni tevutevu, e? Sa dua toka na soqo ni vakamau, dua beka na bose vanua se bose vakoro. E a sa qaravi sara ga ena tiki ni siga ni siga ni sucu, kemuni na turaga na marama. Na ka wale ga au via vakabibitaka tiko i ke ni sa mamada tiko mai na noda sa sega tiko ni vakabibitaka na siga ni sucu. Eda sa biuta tale tiko mai e so tale na soqo, e? So tale na soqo, e so tale na itavi. Me vaka e rau mai veicoqacoqa tiko vata kei na siga ni sucu. Na ka au via vakabibitaka tiko i ke. Sega, na siga ni sucu, na siga ni sucu e dua sara ga na solevu tabu, e dua na solevu bibi vei keda na tamata vakabauta vaKarisito. E dua sara ga na solevu vakataki koya. E dua sara ga na solevu vakataki koya. E dua sara ga na gauna noda sokalou. E dua sara ga na gauna ni noda tovolea me da vakananuma lesu. Na ka sa yaco oti, sa mai cakava oti na Kalou e vuravura ena kena mai vakadagona ka vakayagona na vosa ena nona sucu mai ena bula nei Meri na siga oya. Na inaki ni siga ni sucu sa sega ni bibi vei keda. Baleta na sucu nei Jisu, o koya e lako mai, e vola o Luke, e vola o Marika, e mai lewai keda, e mai bokoca na noda ivalavala ca. E? O koya e lako mai me mai vakaveiwekanitaki keda. Vakaveiwekanitaka na tamata vata kei na Kalou. Sa sega ni o koya ga na Kalou. E rogoci, e saravi tu na dua na gauna ena veiyalayalati makawa. Era rogoca na domodra, sega ni raici koya. Qo koya sara ga na Kalou sa mai tu me sa mai tamata e vuravura. Na noqu itatau ena bogi saka edaidai, kemuni na turaga, na marama na vakarorogo tiko mai. Na gauna eda dau biuta kina e so na oga, se so na itavi, se so na veiqaravi ena siga ni sucu, sa sega kina ni da dau focus vakalevu o keda ki na siga ni sucu. Sa vaka eda sa vakanamata tiko o keda ki na oga sa tu e matada. Ia sa kena ibalebale tiko, sa vaka kena ikarua, kena ikatolu tiko na siga ni sucu. Baleta na cava? Sa veiyabaki ga eda marautaka tiko na siga ni sucu. Veiyabaki ga marautaki na siga ni sucu. Veiyabaki ga eda solevutaka na siga ni sucu. Sa sega ni bibi tiko vei keda. Ni cavuta toka i ke na daunivolavola o Maciu e vosa tiko vei ira na Jiu. Ia ko iko Peceliema. Rogoca vakavinaka sara na vosa oqo. Ko iko Peceliema. Ko sa sega ni lailai ena veivanua kece ga mai Juta. Ena tubu mai vei iko. Ena tubu mai vei iko e dua na turaga. Ena cava? Ena qai mai lewai ira na noqu tamata. Ena mai lewai ira na noqu tamata. Eda vakavinavinaka ni a sega sara tu ga ni rogo. E a sega sara tu ga ni rogo o Peceliema. O Peceliema na koro lailai. E? O Peceliema, era kaya na kena dau, era kaya na daunivolatabu, o koya na vale ni madrai. E? O Peceliema ni da raica na rai vaKarisi, a vakadinadinataki tiko kina e levu na ibalebale ka rawa ni vueta na draki ni gauna era tiko kina. Baleta ni a sega sara tu ga ni dua na ka, qai rogo wale ga o Peceliema na nona sucu o Jisu. E sega ni a rogo o Peceliema ena ka e rawata, e sega ni rogo o Peceliema ena levu ni ka e tiko kina, e sega ni rogo o Peceliema baleta ga ni vale ni manumanu. E sega ni rogo o Peceliema baleta na kena sa tovolei me sa vakavinakataki tale na kena vakarabailevutaki na vale ni manumanu. Se cava tale, se cava tale. Ena vanua Eferata. E rogo wale ga o Peceliema, ni rogoca vakavinaka. O Peceliema, e a qai kilai ga baleta ni a sucu kina o Jisu. Ke a sega ni sucu kina o Jisu, me a sega ni mai tamata kina o Jisu, e yaga o Peceliema a sega ni kilai. Ena yaga meda na kila tiko na noda mai kilai, na noda mai rogo, na noda mai dua na ka, na noda mai vakaitavi vakalotu, noda mai qarava noda itavi. Eda qai mai dua na ka wale ga ena vuku i Jisu. E vakasama rawarawa sara tu ga meda na veiwasei kina. Meu kaya tale, e a sega sara tu ga ni kilai o Peceliema. E a sega sara tu ga ni rogo o Peceliema. O Peceliema e a sega sara tu ga. Sega ni baleta na vale ni manumanu, sega ni baleti iratou na ivakatawa ni sipi, e sega ni baleti iratou na tamata vuku mai na yatu i cake. Rogoca vakavinaka. O Peceliema, e a qai mai kilai ga, e rogo kina o Peceliema i Juta, i vuravura nikua, baleta wale ga na sucu nei Jisu. Au nuitaka niu sa na matata ena ka au via vakaraitaka tiko. Ia, o rogoca vata na vakasama levu ya. Qai raica vata na nomu tovolea mo dau vakasugusugutaka na siga ni sucu ena so tale na oga, na so tale na itavi. Au sega ni kaya ni ca. Au nanuma wale ga me kakua ni da dau veicoqacoqa vata kei na siga ni sucu. E baleta na siga ni sucu, ya na nona sucu o Jisu. E bibi na siga ni sucu baleta ni mai sucu kina o Jisu. E a sega ni bibi na siga ni sucu ena dua tale na ka, e bibi ga baleta ni a mai sucu kina o Jisu. Me a sega o Jisu, sega, e a sega na siga ni sucu. E a sega o Jisu, e a sega o Peceliema. Sega ni rogo o Peceliema. Me a sega na siga ni sucu, e a sega ni kilai o ratou na ivakatawa ni sipi. A sega ni kilai tale ga o ratou na tamata vuku. Baleti Jisu duadua ga. E theology rawarawa ga. E nuitaka ni da na maroroya na kena inaki vata na kena ibalebale. Nomu vakasosolo tiko i Peceliema, e? Au sa na vakayagataka na vosa oqo. Ena noda vakasosolo tiko yani ki Peceliema. Ena noda vakavakarau tiko yani i Peceliema. Nanuma tiko na inaki ni siga ni sucu e ka bibi. E ka bibi na inaki ni siga ni sucu. E? Baleta na sucu nei Jisu. Na sucu nei Jisu, eda qai mai vakabulai kina o keda. Na sucu nei Jisu, e qai mai kilai kina o keda. Na sucu nei Jisu, e a rogo kina o Peceliema. Ke a sega beka na siga ni sucu, kemuni na turaga na marama, au vakabauta ni a sega soti ni a vakaibalebale sara na inaki ni siga ni sucu. Au sa nuitaka niu sa na matata meda kakua ni dau vakasugusugutaka se da vakaosoosotaka na siga ni sucu, baleta na siga ni sucu e dua sara tu ga na siga bibi vei keda, nona mai sucu na Karisito. Au sa nuitaka niu sa na matata tiko ena ikatolu ni ka au via wasea tiko vei keda ena bogi saka edaidai. Katolu ga ni ka bibi meu sa tinia na noda lesoni ena bogi saka nikua. Ka tiko vaqo na iVolatabu. Ia ko iko Peceliema, ena vanua o Juta, o sa sega ni lailai mai na veivanua kece ga, ena tubu mai vei iko e dua na turaga ena mai lewai ira, e? E dua tiko na inaki levu ni Siga ni Sucu, kemuni na turaga, na marama, ena kena mai laveti wale ga na ka e sega, e? Na ka e sega, na ka e sega ni dau rogo, na ka e sega ni dau kilai, me rawa ni kilai, me rawa ni rogo e vuravura. E? Mai na sega sara ga. Kila na Kalou oqo, kemuni na turaga, na marama, o koya e dau veilaveti. E, Kalou oqo e dau veilaveti. Levu vei keda da sotava tu e levu na bula dredre. Levu vei keda da vakila tiko na druka, levu vei keda da vakila tiko na biligi. E sega beka ni levu na ka o kania se o gunuva, nomu vakavakarau e duidui mai na nodra vakavakarau. O sa na raica toka na veimataqali cina, sa na raica toka na rairai ni vale toka e yasa ni nomu vale. Sa vaka o sa beci iko toka. E? Nanuma tiko na noda lesoni tiko nikua. E a laveti na koro lailai mai Peceliema na loma ni vanua o Juta taucoko. Ena yaga meda na dau kila ni Kalou o koya e dau veilaveti. Koya e dau laveti keda cake. E? Na Kalou e dau veivakadeitaki ena gauna bolebole eda donumaka. Au vakavinavinaka ni rawa ni wasea na vakasama oqo ena siga nikua mai na veigauna sa oti. Eda vakavinavinaka na sucu nei Jisu e bolei keda na vakasama levu oqo me rawa ni da raici keda, dikevi keda, vakauasivi ena kena dau laveti na bula ena gauna bolebole. Da rogoca na italanoa vakaivolatabu. Kemuni na turaga, na marama, mai na vanua e sucu kina, e? Na katuba ni vale ya. Kevaka o lako i Peceliema, na katuba ni vale ya se toka ga, e? Da qai lako ena gauna oqo mai Peceliema sa taba tolu, sa taba va, sa taba lima. Ia na katuba ni vale ya vata kei na spot donu sara ga e sucu kina o Jisu, era sega vakadua ni ra yavalata, e toka ga. E? Ni o lako yani kaya e dua na tamata levu se dua na turaga balavu, iko na cuva sobu na katuba ya. E tu vata kei na kena ibalebale. E? Na kena ibalebale era dau wasea tiko ira vei keda ena noda vakamalumalumutaki keda, noda vakalailaitaki keda ena noda via lako yani meda lai raica na vanua e sucu kina o Jisu. Baleta na cava? Na Kalou o koya qai dau veilaveti. Veitalia sara, ni rogoca vakavinaka, veitalia sara na kena sa taba vitu, taba walu na vale, sa levu na vale. Ia na katuba ni vale ya, e? Na vanua e sucu kina o Jisu era sega vakadua ni veisautaka. E dua toka ga na irairai ni katuba ya me yacova tiko mai na gauna oqo. Sega vakadua ni veisautaka. Baleta na beci, na lailai, na raici sobu na katuba lailai ya. Veitalia e vakatorocaketaka o vuravura. E ya na vanua e a tekivu mai kina koya na Mesaia eda mai vakadinadinataka tiko nikua. Ke qai laveta o Peceliema, ke qai laveta na veivakatorocaketaki ena vanua o Juta mai Palesitaina me vakatorocaketaka. Sega, e a tekivu ga mai ena vale lailai ya. Kemuni na turaga, na marama, na Kalou e dau vakayagataka na ka beci. E dua tiko na inaki levu ni noda vakananuma na Siga ni Sucu. Baleta e levu na gauna noda vakavakarau sa focus ena veika lelevu, na veika talei, meda kana bulumakau, meda kana ka uro, meda kana vuaka beka, se meda kania eso na ka talei, veimataqali na kena magiti, kemuni na turaga, na marama, ia. Eda na qai dau calata tiko kina na inaki ni Siga ni Sucu. Eda calata. Baleta me mai sucu vakatamata, me sucu vakataukei. Dua na ka au dau vakadewataka tiko ena noqu wasea tiko na vakasama ni Siga ni Sucu. Na vale cava se na vanua cava e vakarautaki me sucu kina na Karisito. E? Dolava na yalomu. Dolava na lomamu. E? Na yalomu me mai sucu kina. Kaya tiko o Paula vei ira mai Roma, a noqu vale na lomadra na tamata. O yau meu tiko kina. Me sucu vakataukei. Gauna oqo sa vaka e curu vulagi tiko yani o koya ki na nomu bula. Baleta na cava? Na gauna qai via sucu se basika yani na Karisito me lako yani vei iko, sa levu tale na itovo e vuqa, na itovo ca e vuqa sa tu e yalomu, sa tu. Baleta na yaloda e dau vakaraitaka mai e sauka, e dau vua mai. Ia ni da sega ni qarauna, e a sara ga na ka ena basika. E vei na vanua, na vale cava, e vei na tikina e vakarautaki me sucu kina na Karisito ena Siga ni Sucu oqo. Meda kila ni o koya e dau veilaveti, e? Koya e dau veilaveti ena vakasama levu eda wasea tiko ena bogi ni siga nikua. Nuitaka ni na vakarautaka na yalomu. Vakarautaka na lomamu, nomu itovo ni rai, na nomu vakasama, baleta me cava? Vakasavasavataka me rawa ni sucu vakataukei na Karisito kei na nomu bula. Au wasea tiko e dua na tiki ni Vola Tabu ena Siga Tabu sa oti. Ni dua e tarogi au tiko na tiki ni Vola Tabu kilai, rawarawa vua na kameli me curuma na matanicula, e dredre vua na tamata vutuniyau me curu ki na matanitu vakalomalagi. Au vakatotolotaka ga vei keda na bogi saka nikua na vosa na kameli, ne? Ya na dali ni waqa, e sega ni kameli na manumanu. Na vakavakadewa wale ga. Ia, me qai rawa ni curu rawa vakacava e dua na dali levu ki na matanicula? E sere, e sere na dali. Me dua na tuaina e lai me curu, e? Kevaka o via curu, o iko mo vakalailaitaki iko. Kauta tani na itovo ca, kauta tani na ivalavala ca, na daukakase, na loma ca, na veiqati, na vuvu, na yalo vakatani, sereka vakadua, vakarautaki iko tiko na siga ni sucu oqo. Me rawa ni cava? Ni ko sa kauta tani, o na qai rawa ni curu ki na matanitu ni Kalou. Ena qai curu vakataukei tale ga na Karisito ki na nomu bula. Gauna oqo, da qai vakarau yacova na siga ni sucu, sa oso wale na yagoda. Na oga, na itavi, na veiqaravi, na levu ni soqo, na levu ni soli, au sega ni kaya ni ca. Ia, koya na inaki sara ga me mai sucu o koya ena nomu bula. Baleta o koya ni sa curuma na yalomu, nomu bula, nomu itovo ni rai, na nomu vakasama. Ena vakasama ni metanoia, na repentance. Ena veisau, e dodonu me vou. Kemuni na turaga, na marama, ena yaco kina na vou, ena yaco kina na veisau. Ni sa sucu vakataukei ki na nomu bula na irairai ga kei Karisito, eda na raica na nomu bula ena veisiga. Baleta na cava? Ena vuataka tiko ga mai na vua e vinaka. Ia, niu kaya tiko ena vakasama ni noda sa tovolea meda sa vakacavara tiko na lesoni oqo ena siga nikua, kemuni na turaga, na marama. Na nona dau veilaveti na Kalou, e, na nona dau veilaveti. Au vakasamataka ga na nona lumuti o Tevita. Ratou sa tu na gone e vitu, sa taro mai o Saula na tui. E? Raici iratou o Saula, sega, sega ni donu vua. E, qai taro o koya, e dua tale e tiko? Ia o Tevita e vakatawa sipi sara tiko mai na loma ni vanua. Tiko sara mai veikau o koya. Qai tukuni me kacivi ai. E, vanua duka, vanua beci, kacivi mai. Ni gauna ga e yaco mai kina o Tevita, qai kaya vaqo o Saula vei iratou ena siga oya, sa na lumuti o Tevita me tui. E, sa na lumuti o Tevita me tui. Talanoa balavu, qai kaya vaqo na iVola Tabu, na tamata e raica na ka e sauka, ia na Kalou e raica na ka e loma. Ya na ka e digitaka tiko o Saula na tui me baleta na bula i Tevita. Na Kalou e raica na bula e loma, na ka e sauka, ya na ka dina. Koya na vanua me sucu kina na Karisito, qai laveti kina na bula nei Tevita ena siga. Kemuni na turaga, na marama, na vakarogo tiko mai ena siga nikua. Mai na vakatawa sipi, vei iratou na tuakana, ratou tiko voli e vale, ratou qarava tiko na itavi, levu na ka ratou kilai, eratou rogo ena levu na ka. E dua e dukaduka tiko mai, e tiko mai na vanua ni vakatawa sipi, qai mai lumuti koya. E sega mada ga ni tiko ena siga ya, qai kacivi mai o koya me mai lumuti, me mai tui Isireli. Niu vakayagataka tiko na vosa oqo, au qai vakasamataka tiko vata kei na tikina ni Vola Tabu oqo. Ni kaya tiko vaqo, o iko Peceliema, ena vanua o Juta, o sa sega ni lailai ena veivanua, ena veimatanitu kece ga mai Juta. E, ena lako mai se na basika mai e dua na turaga, ena qai mai lewai kemudou. E, kemuni na turaga, na marama, o Jisu e sucu mai vale ni manumanu. Beci na boi ca, qai tekivu mai kea na nona tovolea me cakacakataka na matanitu ni Kalou, me yacova sara Kalivari, e sega ni rawati koya. Mai na beci, mai na malumalumu, mai na boi ca, mai na vakasisila, e laveti kina na itukutuku ni mata ni Kalou e vuravura taucoko. Au nuitaka ni da na sega ni dau beci keda. Se mani vakacava na ka o sotava, se mani vakacava na nomu bula. Ke so beka ra kaseti iko, e so beka ra beci iko, e so beka ra raici iko tu vakatani. Nanuma, vakaveiwekanitaki iko vata kei koya na gone e sucu oqo. Baleta na gone e sucu oqo ena laveti iko. E so vei keda e beci, raici sobu. So ra sotava tu na dredre. So na gauna sa da dau via compete o keda vata kei ira tale e so. Sega, sa toso vinaka o koya, o yau sega ni vinaka. Ia sega ni tu vei iko na iyaragi, sega ni tu vei iko na kila, sega ni tu vei iko na vuku. Nanuma, o Jisu koya na gone e sucu oqo, o koya ena laveti iko. Ni ko sa ciqomi koya me nomu Turaga, me nomu iVakabula, ena laveti iko o koya ena siga ni sucu oqo. Ena yaca saka ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Ya saka na itukutuku me noda na bogi saka edaidai, na rarama ni noda veiwasei ena inaki ni siga ni sucu, me vakalougatataki keda na Turaga. Meda sa cuva na masu. Kemuni na Kalou na Tamai keimami, keimami yalo vakacegu ni keimami rogoca na itukutuku ni bula. Vinaka vakalevu na nomuni dau vosa vei keimami. Keimami vakavinavinaka ni oni a laveti Peceliema na siga oya ni a vanua lailai duadua e Juta. E rawa tale ga ni oni laveti keimami me keimami kilai ena nomuni matanitu. So na gauna keimami sa dau qarauna me keimami rogo ga i ke, ia keimami sega ni kilai na nomuni matanitu. Na nomuni matanitu e waraki keimami. Vakarokorokotaki na yacamuni, nuitaka ni na sema yani na vosa ni Kalou me ra rogoca kece, me ra rogoca kece na veivanua kece ga na itukutuku ni bula ena siga edaidai. Da vakarautaki keda vakavinaka ena siga ni sucu oqo. Vakalougatataka nomuni vosa ena yakavi nikua. Keimami sa qai kerea vata na nomuni loloma levu, na loloma i Jisu, me sa neimami tiko ena bogi saka edaidai, ena veigauna sa vo, Turaga Jisu, me kakua sara ga ni mudu. Emeni Jisu, emeni Jisu.